Haleluya. Kaito kaham bini khairokma hamjakma paiflaya. Laibo phaina kok tongmani phiaba network belai khe hamya. Saitogui naikha but possible angriya. Haifano video khlai phano thaisa thaini. Kaitoni kok kaitor musungjakmani kok abo sung srenglainai. Asrenglaina bagino o video khlai jakmani ba amo kaitor sawi tong hunke okok sa sawi tongo sing bebak borok nino kokma khna lainai khoroksa sing borom ma khlai lainai khoroksa sing respect mar lainai khoroksa sing a borom khlai kaitor mungno sing kuchuk ma khlai lainai tangai sing raja rokno borom khlainai because kaitor chongmani se tangai government ni authority borok rokno sing respect borom ma khlainai himlabo kaitor chongmani se hallelujah kaitor muchungya khe government khawi manya kebo rajani position achukni manya bebagno kaitor khlai mani kaitor chongmani se hallelujah tangai omorok chongjak male kahamni manthai kahamno rona bagai hamyani manthai hamyano rona bagai kaitor omahai khlaio hallelujah praise the lord so abuni bagani Phaidi jeng je raja tongo bono sung respect borom sung bini kokma khnanai je government authority tongo boroni sung kokma khnanai hallelujah ke phano oba ke tawan su je ang siu ke ang saimano abuni bagai negligence ta khlaji yes kabangma mistake tongi mano kabangma hamia nukjagi mano a government hakeba a raja rokni bisingti phiaba a hamia thangi klaidi abo abahai oro sawi tongya phiaba tini tangi songjak male jate boroni bisingti hallelujah kabangma kaitor sungno frengna thangi tongo kabangma kaitor sungno yafana thangi tongo kabangma sungno kaitor kahamti appreciate na tlangi tongo nang ma saimanai kaitor tamu khlaina nai tong kaitor tam frengi tong ni langmawo hallelujah nang aborokno bujidi te abahai keno borok jotono no respect redi government authority teng borok muni sungteng sung khoroksa respect borok ma khlai lainai hallelujah tangai o jaga asamorono sung ma khlainai male angi mano nini opposition tongnai man nini baskango te khoroksa borok tongnai chaya khlai tongo but nang repeatedly a chayano bobai khlai firu hungkangke bobai nang kono phelai mani kre ngi thango phiaba jefru chung kaham chini thani tongmani kaitor jisu christ te kaham khlai mani abno sung phunogo continuously phunogoi thango hunke a hamyaro khaino muthub jagi thangnai a hamyaro khaini kamawi thangnai nini thani kaham tonmani bagai ani thani sung kaham tongmani bagai khoroksa thani sung kaham tonmani bagai a kaham baya hamyaro message jaknai haike tamnai kaitoni mung kusukhe lobjaknai hallelujah sam bagai srapsani bagai phano obahake ta wan sugdi je nang ang just o jagao sakni musungri tongnani bagai phaio ba kaitor abuni bagai se rohor honai no kaitor abuni bagai sungno rohoro bo kahamba sungse bini aroni ba chini thana kaham tongma nukjak thang te a kaham ba ke kaitor mung kusukhe lobjak thang so khoroksa ni bagai hamya salaimani slai khoroksa borom khlaile de kokna laidi abus kaitor musung jago Phaidi abahani sung khlaila yana